No yang twi mokol nunu kisa wngkhe nunu salai naikhe tonglai kholobwi rwgana. Ayang twi nunu. Ayang twi kisa twi nunu salai. Ma naidi bahai wngjak mokol. Kirima songsa. O jotono khulumkha and jotono sari kaham. Hinkhe tei waisa chwng phaina nangkha chini kwkwi Trishan Tripura bini nogo. Tamo hinkhe after 6 and 7 month nangkhana bini bagwi chwng Nepal thangna bagwi chwng onek chaitok laikha, onek try khaikha, but tabuk phano twlangmaya kho. Hinkhe tabuk khai chwng e maso twlangna bagwi e masni 18 tarik chwng ticket khaikha already. Agartala to Jalpaiguri, hinkhe phungni 7:30 thangnai chwng 18 tarikni. Hinkhe abono ang lukurokni thani koimung khe hai se, boni nukhung to belai khe chukya, norok nugwi mankhana, rang puisa kwrwi, borok je mantwi borokni rang collect khai laikha borok nukhungo. Je mantwi o rang baino borok twlanglaina bai uansuk laikha, hinkhe ang borokno loge thangnai. Haiphano tabuk rang kasukya, o kasukya baino thanglainani bagwi chwng chaitok laijak. Tam khaina bini rugi belai khe bo bari sukha hinkhe. O swbaino ma thanglai sinai chwng je kamani bai. Hinkhe ang lukurokno koina muchungma khe hai se, norok je mantwi bono chubana khe chubai mannai. Actually bono chwng se twlangnai hinkhe ba chini GPay number o rwnai. Je mantwi bono kisa chuba di, je mantwi bono kisa support khai di. Bo to tok chwrai ba. Boyos bai se bo tok bini mokol bai porijaknai somoio bui to 4-5 bosor khe bo porasona khai mano, hinkhe bo to khai maya. Onek din wngkha je nogo kwlaijak mokol kaisa nuksi nukliya, puila khe mokol thwi phai tongmani. Hinkhe tabuk thwibo phailiya, tokhe pura mokol se kholopjak thangsio, mokol pura muthupjakha side kaisa digio. Hinkhe aboni bagwi chwng Nepal twlangna bagwi chaitok laijak. Hinkhe chini yakbo rang puisa kwrwijak. Lukurokni fund de mana hwnwi chwng o video khaimani se. Hinkhe tei kaisa khe hai se, norok jodi rang puisa bai chubai maya phano, noni je mantwi khe bini bagwi kisa mondiro thangwi phano prayer khaidi, bini bagwi 5 tiya khoros khai phano monduk khai sakdi, karon bo hamtwng hwnwi. Bo nukna muchungjago, onek khe kosto wngwi tongo bo. Nogo tabuk to Amabosya Purnima hinkhe bini mokol bario. Khe obono ang koina muchungo tei waisa please bini bagwi kisa misa chubalaidi. GPay number rinai phone o, hai khe borokno account number rinai. Account number rwi tong glak, chwng already 18 o thangnai, 18 tarik thangnai khe to GPay se nangnai. Hinkhe ani GPay no, ani khud GPay number rinai, norok je mantwi bono jara pharinai rok, jara chuknai rok, jara maya gwnang rok, jara kha kaham rok, bono kisa chubajadi. Obono ang jotono lukurokno khulumwi request khaio je mantwi chubana bagwi. Hinkhe tok nugwi mannai chini kwkwi Christian no. Hinkhe chini kwkwi Christian ni rugi rok nailainai bwswk jora twi rugi barwi tongkha. Hinkhe tabuk boni nok bisingo no, hinkhe chwng boni nok kisa nai nailainai. Watwi season o jemon borok to nogo tongo, borokni borok nogo hwnwi tongo, haiphano pun tok nok hai khe wngwi tongkha nai naidi, watwi bai khe kwlai tonglai borok. Haiphano watwi jora phai manliya, tamo hinkhe jani ja kam bai busy, hinkhe tabuk nok nai nai phaidi boni nok. Nai naidi oro, bo hai khe tonglai jago, boni oro thapa oro no songwi jago, oro no thulai jago. Boni nok emon joto baikhujak, ang phunukgani kisa. Nai naidi, nok rok bahai wngjak. O jaga se tong tongo. Nai naidi. Hinkhe bising kisa phunukgano, naidi o hago thulai borok. Naidi onek kosto khe tonglai de o. Naidi. Hinkhe nok nugwi mankhana, bwswk jotoi kosto khe cholai tong borok. Hinkhe tabuk chwng chini kwkwi Christian ni bemar kisa nailainai, bini rugi bwswk jotoi agujak. Phunuk bai kisa. Nai naidi, bini mokol bahai wngjak. Yari yok kwkwi nini mo. Yari yok. Mokol khulok khe bahai wng salai. Sare sa. No yang twi mokol nunu kisa wngkhe nunu salai naikhe tonglai mokol khulogwi rwgana. Ayang twi nunu. Ayang twi kisa twi nunu salai. Yang twi nugo de. Yang khe tani muktwi kwlai hwnkhe yang khe. Kalai muktwi ajang. Ayang bo haino. Hinkhe nugwi mankha no. Bini yang twibo muktwi kwlai, yang twi duita side no mokol hinkhe na. Bini duita side no mokol o hai khe wngjak phle. Hinkhe puila naiphuru to nok nugwi mankha bini swk jora twi rugi bariya kho. Hinkhe tabuk khai side digi pura mane musuk muthuk jakha bini side digi ni. Khairokma sasa nwng mokol di nungna muchung gam khe, ha? Salai kok salai. Nwng kok sai mano? Salai salai, koi salai dole. Yang nai de, yang nai de, camera nai de. Nini mung ta? Sagra. Trishan Tripura. Salai koi? O, bo mokol yokjai kunu nukliya. Emon khe bini mokol nugwi ang belai khe kiri sukha. O jaga nukya kho. Hinkhe bini mokol nugwi ang onek twi tamo sachinai. kharma songcha wngjak sukha, hinkhe tabuk kisisa borokni rang rok bwswk jora tei wngkha. Puila bo chwng video khaijak rang rok kwrwi hwnwi, hai phano tabuk to chwng already 18 tarik thangna bagwi ticket rok bo khaikha, hinkhe obono bwswk jora tei wng nai naiglana borok bai kok salaiya. Nwng school de pori tong tabuk bo? School thangliya no? Pori maliya no no? Mokol yokmani bagwi? Oho. Nwng mokol de hamna muchung koi? Mokol hamna muchungo? Nini mung sai de man? Sala nini mung sai de man? Sala koi, sala do, do, do. Trisan. Trisan. Hinkhe do bo thwi bacha dro, onek kosto wngjak. Hinkhe tabuk je nwsala Krisan Tripura no chwng tabuk 18 tarik thangna bai ticket khaikha. Hinkhe tabuk sujra to nongni yapha rang rok bwswk rok wngkha nai mane? Rang lai bisi lai kwrwi, mane 10, 12 hajar, 15 hajar rok. Kisa misa? Kisa misa. Hinkhe tabuk to onek din balok khano first ni simi tlangni tlangni wansukno koi mas rok wngkha chwng tlangni salai mani mane? Mane wngkha 2-3 mas. 2-3 mas thak thaliya na? Twlangna hinwi rai dijak. Aiphung mane ang phaimani simi ple koi mas rok wngkha nai mane? 4-5 mas rok wngkha na. Hinkhe chwng 4-5 mas wngkha borok tlangni tlangni tlangmaya kho. Hinkhe finally chwng tabuk 18 tarik thanglai sinai borok bai. Nepal o twlangna bagwi chwng 18 tarik ticket rok bo khai paijak already thangna bagwi. Hinkhe tabuk nwng, sorry, nwsala Trisano nwng hamrwna muchung sale? Muchungo hamrwna. Ang bo gam khaina muchungo. Bono poros. Sokai nijini bwsano gam khaina muchungya. Sarai gam khaina muchungo nijini bwsano. Ai phule porasuna khaina muchung tong phule no. Bini soman chwrai rok ba tabuk bo bai baksa achainai rok ba porasuna se khai tongnai. Sarai pora jak bini salai kotai rok sarai ta school o no pori jalaio. Bo khai mokola obo hai yongjaknai bagwi. Porasuna khaimaya wng tong phule. Hinkhe tabuk borok to bono hinchi tong khana. Mane bobo bini bwkha muchung jai tong khana, mane buini school thangma nugwi bobo thangna muchung jakna. Waisa waisa school o thangni sana ya de. Hinkhe tabuk nwsalani bagwi tama kok kwchanai nwng lukurokno? Bobo je maya garang sarang nung khaiba, tong khaiba khai tong phili. Jani. Je khoksa tong, khongnwi tong, 10 taka tong, 20 taka tong, bo khaina muchung khaiba khai tong phili. Maya garang no. Ai phili. Je mantwi, jani je mani bagwi. Hinkhe rang puisa bai chuba maya phano. Bini bai mwtaini thanpo, mane thangwi khulum tong, hamjak tong hwnwi ai de. Ja hamtong hwnwi pung ong thang phili. Mwtaini thani thangwi prayer khai tong phili. Hinkhe nwsalani bumung khe Trisan Tripura no? Nini khe? Kuphuti Tripura. Omo tam para hinjak nongni? Modon para. Modon para no? Domasora area phile. Hinkhe nini khe Trisan ni, Trisan ni bini ama phile. O chwrai je boni masa wng dor nongni? Aro masa tongo. Aro masa tongno bo khai? Bo boy. O bini boy. Bo khai tabuk boro? Bo khai ochang ata thangjak ma sang ochang. Bo pori tongo? Pori o. O. Kemni khe nobra khe chai tongo, nugo watwi kalaiya de? Kalai o, watwi kalai khai lo boin paio barinda. Imo sadung bo nangya hinkai khulumni bagwi sara. O swkango no usuk watwi boro tong khangkha? Nogo no tong kha. Nok bising ta kalaiya, jaga jaga kalaiya, jaga jaga. Omo nobar phaikhe kisa nobar phaikhe baisi baini bwle nogo rok ba. Nai nai le. O bokhang waphang ni bai. Baji tong phule. Tongya phule hinkai ha kisi je ha kisi hwn tong phule. O bokhang hwn tong nogo bas nangya ba. Hinkhe nok mane buini jaga rok kam khai chai tong ja phule no. Hinkhe buini jaga thangmaya khe maise machaya hinkhe hisab hinkhe. Oho, hinkhe nok khwnai ma khwna. O bo buini jaga thangya khe bohok se mai kwlaiya. Hinkhe tabuk chwng Krishan ni bwkha bai kok salai gana. Hinkhe nwng khe Krishan ni bohok le no? Noida je iro nok phai mani koi bosor wngkha nok tang mani? Imo to wngkha mane 10-15 bosor wng bukha. Oh. Nok tang mani. Hinkhe o 15 bosor wngmani bisingo je nok khungjano puila tang mani nok khungkha no? Puila tang mani nok. Oh. Hinkhe nwsalani tabuk boyos bwswk wngkha na? Bini wngkha 6 bosor. 6 bosor wngkha na? Hinkhe 6 bosor je bini tabuk je mokol hamya wng tongmani koi bosor wngkha na? 6 bosor romdi, mane achai 1-1.5 mas ni pore wngmani hinkhe. Achai 1-1.5 mas ni pore wngmani. Aphuru puila tamo wngmani se? Puila bo kiya kiya mikhi khio, mikhi khimani pore khe. Puila khe mikhi se khio no? Hinkhe aphuru kono doctor phunukjak ya? Aphuru khai kiya kiya para ni kor kor ni hospital kiya kiya phunukjak phule. Oh. Hinkhe doctor tansa? Doctor ai kiya masa bithi roi holo. Tabuk sujra to nok Nepal thangnai hinwi wansuk laikha, yapri sena bagwi to ticket khaikha. Hinkhe nokni yapha rang rok bwswk rang khnai mane? Rang emni 10-12 hajar tongo. O baino thanglai sinai no? O baino thangnai wansuk tongo bole. Oh, hinkhe nwng tabuk nini nwsalano hamna bagwi lukurokno tamo kok kwchanai? Lukurokno tamo bok je phari twi chuba khai chanai. Chuba juro khai chanai. Hinkhe chuba maya khai ba ai matai ni phung suri di. Matani muk khulum di pele. Bono hamro jadi hinwi. Dakti hamtong hinwi. Hinkhe nokjai watwi rogoi ro, aswk kosto khe belai khe tonglai lekha. Ai ma tong jala japhlai khe. Onek kosto khlai no. Hinkhe nobra khe chalai lai mane. Emne khe to chalai mankhai buino rokno haba nakhlai, mula nakhlai chago. Buino no thangmaya khe. Thangmaya khe masaya. Masaya, ma tongnai khe no, salsa chao, salnwi masaya khe. Hinkhe nok khanai mankha na, onek kosto bai cholai tongo. O Krishani bini ma babu bo je bwsalani bagwi chawi kutugo laiya, thuwi muktwi thangya hai wngjak. Kokoi, ha, nwngbo hamna muchung jago no koi? He? Hamna muchung jago no? Mokol ri yok nini sale kiya? Sale mokol ri yok? Mokol ri yok sagra? Bo thwi bacha dro bini mokol nai di, tongkali do mokol nai gani kiya. Ma nai di bahai wngjak mokol. Kirma songsa. O sikang tama khe nukjak hin? O sakang kai kya le kya harai ijang kya mukchili nungjai tongo. Waisa waisa kai deng bo. Waisa waisa clear wng thango. Toi sakai aro ma rw thangka. Matok phukai huturgo bini yak bai. Hingke phuturka hingke hakeng thangble no. Bo twi rok mokol twi de nuk sidi, mokol yang side twi nuk bo. O bini kiyok phukang kai. Ni abtwi mokol nuk bo no. Waisa waisa kai kiyok goi mokol. O mukchilwi, obo kusum nungjai tongo, waisa waisa kai. Nungjaya kacha khe ani khiba chidi dip khe cherep cherep wng tongo. Tar mane mokol se kaham le bini ba. Mukchilwi gam se hingke bini ba. Hingke kuno se bejal kwrwi. O sakani muk karbai tolani muk gam se. Oh. Mukchilwi pura gam se no bini. Sudu operation khai to bithi bathi rwkha kaham samnai. Phaikha hingka abo cherep cherep wng tong phule. Ma, bini dakti hamnai. Ujangni bo, o, bini yak bai hukang kai, kacha khe oin phaio. Uma. Hukaio aro. Dole jati hukasang. Ai muktwi phor, muktwi rok phaikhe bahai ma tongba phuru muktwi kri ri phaikha hingkai. Muktwi phaikha hingkai mokol o di barai rok makhang soi di rok bai hukang kai. Twi kutung kutung khaiye. Sago hin sago. Sago hin sago no bo. Age rok thwi phaima haikhe rok phailai de taklai. Taklai phaiya, o phan khe hukai ijangni kya thwi phai pele. Ijangni ma rong ja hingkai, ijangni phan khe hukang kai, o mikhiro gam khe sinang khang kai, thwi phai pele. Nge taklai phailiya no? Sare sajak sidi ba phuru? Sajak bo, sago hini sago, matok bo hini sago. Obo mane oro taini khe sago yong rok tongna phele. Kha kai kunung ya, hamnai, tabuk chwng Nepal thangkha, khe bo haino ham thangnai. Hinkhe abono ang lukurok thani koimung, chini kwkhwini bai kisa prayer khai bai de. Chini kwkhwini bai kisa jara Christian khe bo suri bai de, Hindu khe bo prayer khai de, dakti hamna bagwi. Hinkhe jara chubana muchung kha khe video ni bisingtwi nok chubai mannai. And jotono hambai. Chwng tini phaimani khe Krishan, Trishan borok nogo phaimani. Actually, omo hai khe twi rogo twi nwngwi, omo hai khe twi rogo mwkhang sui de rugi maya tongnai, nai nai di. Oh. Anjo, oro de twi nwng ma tongno? Ar kunu kwrwi? Mo khe yongla se hapjak. Oro yongla rok totwi rok se hapjak la anjo. Hapjak hinba boro akhai rwgwi bo simaya rwkhai ba se habo. Boro nwngjak sini akha. Hingke watwi mo joto watwi twi pui thangkha bare khe khainai. Ayo watwi thakai salai laphai kwlwi. Watwi thas thakliya hingkai? Watwi thakya kai sanjen twi achai tonglai kwlwi. Amayo. Koi bosor khe tongkhana oro, koi bosor kakha? La ta sukse basarok bwtwirok twi bai dong bo. Je age ma tongo? Age ma tong phili. Atama. Oho, kharma songsa khe twi malung japhai nang jo. Oboron bagwi no mane rugi sugi bo bari na. Or tabo naiphai mane Trishan no naiphai mane bini mokol kwchang kama hai twi nungo. Omo hai mwkhang su wngkha rugi bari nai phile. Piya se ma hino. Piya se ma hino ai phile. Hingke aro tabuk. Obo no nijini khoi manung phile ro. Nainai de, boni kua bahai. Nai de, aro nisi nung nung jao kupa kharma songsa. Aro no manung japhai no. Obolai ta. Aro. Hakka gane nophang kua mo thudi hino. Harung jaga rok nophang rok. Hingke harung jaga rok nophang rok jodi hakor muthukai nobor twi lingnai. Manung ya tongnai phile. Le manung nai phile. Hingke nobo puski nok se twi manung no na. Kaje. Rong dai nai ma tong no chama tha. Omo dili twi khokai dili twi masago. Tabo twi khokai twi tabo twi sai ma thanai phile. Tao diphoro saljak, tao ta salna nangya. Nok siya pura rogo kebo kwrwi phuru pun musuro twi ning thangkai le. Thangkai tamo a so silang siya ro, ekhe ning. Abono manuk sini phile no. Ayo, ayo. Egang kamo khe na hai hai bai khuk. Musuk kurun nang jai bai khuk kwa salai toi lai tong yana. Ai phile. Tam para hinja injong ma? Ndo. Modon Para. Modon Para no, Dumasora area phle? Oh. Hai khe no twi nung roi jago. Hakor khuruk koi.